السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Allah Subhanahu wa Taala firman, Tuhe kato, selepah daripado Tuhe cerito kepado malaikat bahawo Tuhe tetap akan jadi di dunio ni khalifah. Mako malaikat pakat tanyo Tuhe lah, "Ataj'alu fiha?" Adokoh akan nok jadi di dunio ni man yufsidu fiha, mereko yang fasad, yang melakukan rosak, fiha, di dunio ni, wa yasfikud dima, dan menumpahkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, dan kami ni sentiaso duk bertasbih kepado Engkau, wa nuqaddisu lak, dan kami duk mensucikan Engkau. Duk tasbih, duk sebut puji Tuhe sokmo. Tapi hikmah Allah Subhanahu wa Taala, Tuhe di sini ni, Allah Subhanahu wa Taala Tuhe sebut, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala cabar. Makno ท้าทาย dan Tuhe cabar malaikat. Iaitu Tuhe ajar Nabi Adam alaihissalam semuo namo-namo kullaha. Di sini ni kalu kito tengok, iaitu nok royak kato kelebihe manusio tu denge ilmu lah. Denge ilmu. Jadi, seolah-olah Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabilo Tuhe buat manusio ni, Tuhe nok tunjuk betapo canggihnyo. Maknonyo satu makhluk yang meme luar biaso. Dan sapa hari ni pun malaikat masih jadi penonton atau jadi ore duk tengok. Deh, manusio, hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi manusio, Tuhe nok tunjuk. Jadi Tuhe buke nok tunjuk kepado kito sajo. Jadi Tuhe buat kito nok tunjuk, Tuhe buat manusio nok tunjuk pado malaikat. Dan Tuhe buat malaikat jugo nok tunjuk kito. Tuhe buat, iaitu buat manusio ni nok wi malaikat tengok canggihnyo manusio dan majunyo dan satu makhluk hok yang apo ni mempunyai ilmu hok tu hok besar. Deh. Satu makhluk hok Tuhe buat dan meme telah jadi bukti sehinggo sapa hari ni ni pun, kalu kito tengok gak, meme jadi bukti bahawo manusio ni hebat. Deh, makhluk. Jadi manusio hebat ni menunjuk kato Tuhe ni lah hok yang maha kuaso, maha bijak. Nah, tunjuk kepado malaikat pulok. Kerano bilo kito sebut, "Innahu azizun hakim." "Innallaha tawwabun hakim." Contohnyo, Tuhe maha bijak. Bilo kito sebut Tuhe maha bijak, maknonyo Tuhe, bilo Tuhe maha bijak sano, Tuhe akan buat makhluk-makhluk yang bijak. Dan supo kito kato, bilo Tuhe sakni tu maha besar, contohnyo Al-Kabir, Al-Azim, wa huwal Aliyyul Azim, mako Tuhe buat bendo besar-besar. Deh, bilo sebut Tuhe tu Al-Kabir, deh, dan bilo sebut Tuhe tu Al-Muta'al, maknonyo Tuhe buat bendo, Tuhe maha tinggi, maknonyo Tuhe buat bendo-bendo tinggi, bendo-bendo yang tinggi. Deh, bilo Tuhe tu sebut Al-Qadir, deh, Tuhe buat bendo yang banyok. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi tabarak, banyok, banyok makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito perhati tengok. Deh. Jadi ado satu, Tuhe ni Al-Alim. Bilo Tuhe ni Al-Alim, Tuhe Maha Mengetahui, "Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Bilo tidok meliputi ilmu-ilmu Allah dan Tuhe tu Al-Alim, Tuhe tu Maha Mengetahui, maknonyo Tuhe akan buat makhluk-makhluk hok yang bijak, hok yang ado ilmu. Deh. Ha, tu nok nunjuk di atas kesempurnaan Allah. Malaikat buleh. Kalu Tuhe Al-Quddus, contohnyo lah. Tuhe Al-Quddus. Mako pado ketiko tu, malaikat ado doh duduk tasbih dan duduk takdis atau duduk mensucikan Allah, duduk tasbih kepado Allah, duduk pujo Allah. Jadi ado deh malaikat doh. Deh, kalu Tuhe tu Al-Haq dan Tuhe sakni tu, apo ni, maknonyo Tuhe nah buat malaikat-malaikat. Deh, ha, cubo kito tengok namo-namo Allah. Deh, ha, namo-namo Allah ni, iaitu kalu sapo ado surat doa ni gak awal-awal kito sebut. Deh, Contohnyo Ar-Rahmanir Rahim. Kito Tuhe Rahman. Tuhe Maha Pemuroh, Maha Pengasih. Jadi Tuhe buak selain pado Allah Subhanahu Wa Taala tu sendiri yang rahmah dan memberi kepado hambo-hambonyo jugo, ado jugo Tuhe buak manusio yang rahmah, yang nyanyo kepado ore dan makhluk binate-binate dan yang lain lah. Deh, bilo tu Tuhe sebut As-Salam contohnyo, deh, Al-Mu'min contoh, Al-Muhaimin, mako semuo itu menunjuk. Kalu Tuhe kato Al-Musawwir, Tuhe hok wak rupo, maknonyo rupo banyok deh di atah dunio sano. Deh. Ha, itulah di antaronyo. Nah, dan bilo Tuhe sebut Al-Halim contohnyo, mako Tuhe buak bendo-bendo yang lembuk contohnyo. Kerano Tuhe itu Halim. Jadi itu di antaronyo lah, di antaronyo. Deh, jadi Al-Batin contohnyo, Al-Batin, Tuhe Al-Batin. Nah, Al-Zahir, Al-Zahir, Al-Batin. Bilo Al-Batin ni, maknonyo Tuhe buak bendo-bendo yang kito tak napok tengok. Deh, kerano Tuhe tu batin. Deh, buak malaikat, deh, buak jin, buak apo. Ini di antaronyo lah, di antaronyo. Sebab tu, nah, di sini ni, ayat ni, hok Tuhe sebut, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha," dan Allah Ta'ala ngaja Adam alaihissalam saat itu. Nah, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha," ngaja, nah, Adam saat itu namo semuo, namo bendo. Ini royak tu kelebihe, nah, ilmu lah, kelebihe ilmu. Sebab tu, kelebihe manusio tu sendiri, iaitu denge sebab ilmu ni, denge sebab ilmu. Nah, jadi kalu kito tengok, nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhe sebut, "Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi." Ia Allah yang bangkitkan di kalange, "Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan." Dale kalange ore ummi, ore tak panda baco, tak panda menulih, ore Arab Quraisy dan itu, rasulan minhum. Rasul di antaro mereko, yatlu 'alaihim ayatihi. Hok yang baco di atah mereko ayat-ayat Allah. Wa yuzakkihim, dan Nabi jugo aja latih nok wi mereko bersih hati, nok wi jadi ore molek, ore yang bersih deh hati, yang apo ni, yang bersih deh hati. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Dan hok yang mengajarkan kitab wal hikmah. Dan mengajar Quran dan hikmah. Hikmah, ilmu hikmah. Deh. Iaitu hadis-hadis Nabi, apo hok Nabi royak semuolah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Dan jiko mereko itu sebelum daripado itu dale kesesate yang nyato sekalipun. Kalu kito kiro gok meme ore Quraisy ni duk dale sesak lah. Tak akan buleh jadi ore berilmu lah, tapi denge sebab Tuhe aja dan Nabi sallallahu alaihi wasallam aja mereko sehinggo mereko jadi satu umat yang mulio. Sebagaimano Tuhe sebut, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Tuhe sebut jadi umat hok paling baik sekali. Nah, jadi sebab tulah Tuhe ngaja ilmu ke. Deh, ngajarkan mereko, apo ni, Tuhe mengajar ilmu. Ilmu ni hok besar-besar, hok mulo-mulo. Sebab tu tak ado pelik lah kalulah kito kato, nah, Tuhe turun ayat pertamo ke, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam." Mulo-mulo ayat pertamo turun kepado ore Isle sakninyo, iaitu Iqra, suruh baco sakni tu. Oh, ayat tu ilmu tu besar. Dan sebab tu ado satu ketiko Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo kepado Abu Zar. Nabi tu, "Ya Abu Zar, la an taghdu fatata'allam ayah," atau fata'allama ayah. Bahawa akau, Abu Zar, hai Abu Zar, sesungguhnya bahawa akau dah berada di satu pagi, fata'allam, maka akau belajar ayatan min kitabillah, satu ayat daripada kitab Allah, khairul laka min an tusalliya mi'ata rak'ah. Ni hadis riwayat Ibnu Majah lah. Dan lebih baik bagi akau bahawa akau semaya 100 rakaat. Ni serupo nge puok-puok kito duk dengar ni, dengar satu ayat. Dah, ayat sepagi ni kito duk ngaji satu ayat atau duo ayat sahaja. Sayo duk mengajar pagi-pagi ni satu ayat atau duo ayat sahaja. Tapi satu ayat saat ni tu khairul laka, lebih baik bagi akau, min an tusalliya mi'ata rak'ah. Lebih baik bagi akau daripada bahawa akau, nah, semaya 100 rakaat. Dah. Lebih baik daripada bahawa akau semaya 100 rakaat. Wa ka an taghdu muta'allim. Nah, fatata'allam. Wa ka an taghdu. Nah, dan ya, wala an taghdu, dan bahawa akau saat itu, nah, berada di waktu pagi, fatata'allam, maka akau belajar baban minal ilmi, satu bab daripada ilmu, umila bihi aw lam yu'mal, diamalkan dengannya atau tidak diamal, khairul laka min an tusalliya alfa rak'ah, lebih baik bagi akau daripada semaya 1000 rakaat. Nah, kerana gapo? Nah, ni lebih baik. Lebih baik daripada kita semaya 1000 rakaat, kita belajar. Kerana gapo? Kerana tugah. Tugah Adam. Hok mulo-mulo ke Tuhe ciptakan Adam, Tuhe buat Nabi Adam ni gapo? Mulo-mulo. Ketika Tuhe nak buat saat ni, setelah malaikat royak tentang kerosakan atau benda-benda yang akan dilakukan oleh manusia di atas dunia saat ni tu, benda-benda besarnya, iaitu mereka buat fasad, buat maksiat, derhaka kepada Allah dan menumpahkan darah. Tapi kebaikan mereka ni itu ilmu. Sebab tu kita tengok pada hari ni, dah, ilmu ni, kita tengok pada hari ni, manusia ni benda pelit, benda yang dia ciptakan atau benda hok manusia saat ni hok dia buat banyak sekali ilmu. Ilmu. Nah, kita tengok teknologi hok yang ada lah ni. Semua tu sakut paut dengan ilmu semua. Sakut paut kerana ini tugah manusia. Dah, tugah manusia. Dan kerajaan-kerajaan tu banyak buat งบประมาณ negeri hok maju tu untuk ilmu ya. Untuk ilmu. Kerana ilmu ni tugah manusia hok mula-mula sekali. Dah, semenjak daripada Allah Subhanahu Wa Taala, nah, ngajar, nah, Nabi Adam alaihissalam. Dan nak royak sini kata al-hadarah, kemajuan tu sendiri saat ni tu, kemajuan manusia mesti, nah, berdiri di atas asas ilmu lah. Di atas asas ilmu. Ni benda hok besar. Nah, sebab tu kita ni sebagai orang Islam, umat hok yang turun mula-mula sekalinya Iqra. Iqra ni kena ada ilmu. Anak-anak kita kena hantar mengaji. Kita tak reti tak apa. Tapi wi anak kita saat ni jadi orang ngaji. Ngaji gapo tak apa. Nah, agama tu mestilah, tapi orang panggil nak jadi gapo, nak semua saat ni tu ilmu ya ada dua. Pertamanya ada ilmu fardu ain, yang kedua ada ilmu fardu kifayah. Ilmu sebagaimana Ibnu Ayyad ada sebut ke, bahawa ma kana talabu fi'lihi wajiban kana talabu ilmihi fardan. Nah, barang yang adalah, apa ni, talabu fi'lihi, tuntut buat saat ni tu wajib, kana talabu ilmihi fardan. Kita belajar tu wajib serupa ngan semaye. Semaye saat ni tu wajib di atas kita semaye, maka kita juga wajib kena belajar hal semaye. Poso, wajib kita kena poso, maka wajib kita belajar hal poso. Itu fardu ain. Fardu ain. Kerana hok paling kurengnyo Tuhan suruh kita belajar ni, iaitu belajar fardu ilmu ain. Ilmu fardu ain ni, iaitu ilmu hok yang wajib di atas diri kita, nak ubah diri kita benda ni. Nak wi manusia hok yang duduk dalam perintah Allah, duduk dalam garisan Allah, wal hafizuna li hududillah. Ore yang jago perintoh-perintoh Allah Subhanahu wa Taala. Wa basyiril mu'minin. Nok wi duk paling kure ore hok dio ngaji. Sebab gapo kito kato buleh kito keno ngaji hok fardu ain? Ngaji hok fardu ain ni iaitu ngaji hok untuk kito nok didik diri kito supayo nok wi kito jayo hidup di atah dunio ni. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Ha. Hok Tuhe sebut, wa ati'ullah wa ati'ur rasul la'allakum turhamun. Nok wi kamu saat itu dirahmah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, dan nok wi kamu jayo di atah dunio saat ni. Yo ore ni kalu semaye, kalu poso, kalu gapo buat fardu-fardu hok yang hok Tuhe suruh saat ni tu, paling kure kok dio tok kaba kato yo jadi molek. Deh. Yo tok teraso kato dio saat ni tu doh beruboh jadi molek. Kerano bendo tu sendiri tu betul wak wi dio jadi molek. Sebab tu ado bendo-bendo yang difardu oleh Allah. Deh, bilo Tuhe fardu suruh kito buat, mako kito turut bendo, kito buat bendo tu. Mako bendo ni wak wi kito tu jadi molek denge sendiri. Jadi molek denge sendiri saat itu untuk kito. Famanittaba'a hudaya fala yadillu wala yasyqa. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Hok Tuhe sebut iaitu siapo hok yang turut petunjuk aku. Qul inna hudallahi huwal huda. Katakanlah petunjuk Allah itu ialah petunjuk. Nok turut tok leh turut. Nah, turut hok Tuhe saat ni tu tok ake nyanyo samo sekali. Tok kiro kalu ore tu tera tengok. Ore hok tok semaye langsung, dio gi semaye. Bilo dio gi semaye tu beruboh, beruboh dio jadi ore yang baik denge secaro automatik. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi molek dio. Bilo dio poso, jadi molek dio. Bilo dio buat kebaike, jadi molek dio. Semuo bendo-bendo jadi perintoh oleh Allah, bendo tu jadi molek. Sebab tu Tuhe fardu. Tuhe fardu. Dan ado bendo-bendo. Sebab tu, nah, Tuhe fardukan kito suruh belajar. Tuhe fardukan kito suruh buat amal ibadat. Semuo saat ni tu. Nah, bendo-bendo hok yang nok wi kelik faedoh kepado kito belako. Deh. Ha, Tuhe suruh semuo saat ni. Tak dok gapo. Tuhe Maha Kayo. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Kalu ore tu derhako Tuhe, Tuhe Maha Kayo, tak dok menyebabkan atau menjejaskan, tak dok perkaro. Deh. Ha, kerano Tuhe tu Maha Kayo. Sebab tu mulo-mulo sekali ni Tuhe sebut, wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Suruh kito mengajar anak Adam ni tugah hok mulo-mulo. Tugah ilmu. Deh, kito tok buleh nok memperkecil-kecilkan ilmu. Ilmu ni keno besar. Nah, wi ngajar, wi mengaji anok kito. Anok kito semuo hata ngaji, hata ngaji. Ngaji apo pun tak apo. Ngaji pondok, kito tak ado duit, ngaji pondok. Ngaji pondok tak apo. Deh, hok free. Deh. Ha, ore hok ado duit sikit, ha, hata ngaji tepak molek-molek sikit, tak dok gapo. Deh, asalkan ngaji. Bilo dio ngaji, nah, dio ake beruboh diri dio saat ni. Ha, tu kerano ilmu ni besar. Dan nah, ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Kun aliman." Jadikanlah mung saat ni tu ore hok alim, ore hok ado ilmu, au muta'alliman, atau ore yang belajar, au mustami'an, atau ore yang dengar, au muhibban. Nah, atau ore hok kasih pado ilmu. Wala takun al-khamisah, jange jadi ore yang kelimo, fatahlak, mako ake binaso. Deh, jange jadi ore kelimo, ore tok jahil. Deh, tok ngaji pun. Jahil ni aduwwu nafsih, seteru diri dio. Ore jahil ni seteru pado diri dio, mulo-mulo sekali. Deh. Ha, jadi ore panggil ศัตรูตัวเอง deh, jadi seteru diri dio. Tak dok jadi nge ore lain lagi, mulo-mulo sekali. Tok tengok mano. Kalu ore duk sipe mutu misal, ore hok tok reti, jeje nok buh skru. Duk tengok situ, tengok sini, tok reti ke? Doh jahil saat ni gelap. Tapi bagi ore ngaji style yo, mari buko pak bubuh. Deh, sene mudoh lalu. Buleh lalu doh. Ni nok oyak tekah jauh. Denge ore ado ilmu, denge ore tak ado ilmu. Hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Adokoh samo di antaro ore hok ado ilmu dan tidok ado ilmu? Jawabnyo, meme tak samo, bezo jauh di antaro duo tu. Sini ni, nah, malaikat nok tunjuk, wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Nok tunjuk. Nah, sebab tu kelebihe ilmu, sebab kito ado sebut. Nah, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sapo hok jale satu jale mencari ilmu, Tuhe memberi kemudahe dio jale ke syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Ha tu, nok oyak tu dale, kito tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuo sakni tu, ore tak reti belako. Deh, ore Quraisy ni ore ummiyin. Kuttabul wahyi. Penulih-penulih wahyu ni 26 ore. Kato setengoh 23 ore. Kato setengoh 18 ore, 16 ore. Tak pasti nombor, tapi hok cerak-ceraknyo Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Puok ni lah hok panda menulih. Nah, lepah tu ore lain lagi tu tak panda doh nulih. Nah, tapi Nabi dapat bangkit satu umat hok yang ummi menjadi umat hok yang ado ilmu. Nah, dale maso tempoh 23 tahun sakni tu, tengok, kito tengok Abu Hurairah, ore hok Nabi palit. Deh, Abu Hurairah ni denge Nabi 2 tahun yo. Hadis ingat 5,000 hadis lebih. Lepah tu, kebanyoke hadis diriwayat pado Abu Hurairah, seore alim daripado paro sahabah. Deh. Ha, kerano Abu Hurairah dio tumpu kepado belajar ilmu. Nah, dan dale maso 2 tahun, kalu kito tengok budok hok la ni, kalu suruh hafiz Quran kan, keno pakai 3 tahun. 2 tahun tu jare-jare yo. Nok palit tubik sakni yo. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ni, ore duk sekali nge Nabi sokmo, sehinggo jadi satu ore alim besar. Nah, dan Siti Aisyah radhiyallahu anha, 2,000 hadis lebih. Nah, riwayat daripado, iaitu, Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, oyak tu, nah, Isle tu sendiri tu bawok ilmu, bawok ilmu. Dan sebab itulah kito tengok hijrah tu sendiri, sekolah ni kok. Nah, tahniah lah kepado semuo, kullu am wa antum bi khair. Tahun baru kito ni, 2 hari bule Muharram 1443. Dan hijrah dale Isle tu sendiri melambangkan perubahe daripado kegelape kepado cahyo. Nah, cahyo sakni cahyo ime, cahyo Isle, cahyo ilmu. Kito tak tengok dale maso berapo tahun sahajo. Isle ni merupoke, ore panggil, apo ni, Nabi kito ni sallallahu alaihi wasallam, Nabi hok akhiruz zaman. Tapi penganut atau ore yang memeluk agamo Isle tu sendiri banyok ke. Lepah tu pulok jaso-jaso di atah dunio ni, sekak ado dunio ni takdok. Takdok lagi lah. Deh, seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak kiro ore Isle atau ore tidok Isle, mesti tergadai denge ilmu Isle. Deh, denge Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Dan nok ambik contoh manusio sakni tu. Deh, sebab tu bilo Tuhe sebut, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Dan Tuhe mengajar Nabi Adam sakni al-asma', namo-namo, kullaha. Semuo. Ni nok oyak kato ilmu ni mulo daripado namo. Kito keno cerak definisi atau takrif. Takrif ni kito keno wi cerak. Nah, cubo kito tengok, Tuhe ajar Nabi Adam alaihissalam, ajar bendo. Bendo ni namo gani, bendo ni namo gani. Deh. Ha, tu. Ni pentingnyo, penting ilmu sakni. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Tuhe mengajar Adam namo semuo. Tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Kemudie Tuhe betangke, nah, semuo namo-namo sakni tu di atah malaikat-malaikat. Suruh malaikat royak. Ha, ni. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Mako Tuhe suruh royak. Nah, namo-namo semuo tu jiko kamu betul-betul yang benar. Nah. Ha, tu. Jadi, inilah Nok royak tah kelebihe hok Tuhe wi kepado manusio. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Taala, hok ni ore panggil Tuhe mengaja lah kepado Adam alaihissalam saat itu. Dan mohon maaf deh. Batuk sikit. Ha, jadi malaikat bilo Tuhe bete sano, faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin, qalu subhanaka la ilma lana. Qalu, mereka itu berkata, nah, subhanak, maha suci Engkau. Nah, kerana maha suci Engkau, subhanak. Nah, kerana gapo? Kerana dulu tu Tuhe sebut ketiko nok jadi Adam tadi tu, malaikat cubo deh tanyo Tuhe sebab gapo deh, sedangke manusio ni sifat dionyo fasad dan dio merosokke di muko bumi, dio menupohke daroh. Deh, sedangke malaikat semuo saat itu, nah, duduk tasbih kepado Allah. Tapi apabilo Tuhe sebut ilmu, qalu subhanak. Mereka itu kato, subhanak, maha suci Engkau ya Allah. La ilma lana. Kami tak ada ilmu. Tidak ada ilmu bagi kami. Illa ma 'allamtana, melainkan apo yang Engkau ajar kami saja. Ha, tu ore panggil dah adab. Deh, malaikat saat ni subhanak. Ni kito ni bilo bersangkut paut nge Tuhe kok keno tasbih ore panggil. Deh, gapo-gapo bendo-bendo yang pelik-pelik semuo saat ni tu bilo Tuhe buat kok, yo ado tasbih panggil. Bendo ni seroh Tuhe kan. Kerano bendo pelik-pelik. Contohnyo ayat Tuhe sebut ke, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Contohnyo ayat ni tu, maha suci Engkau ya Allah. Subhanalladzi. Dan maha suci Tuhe perjalankan. Kerano jale tu bendo pelik. Dan serupo tu jugo bilo ilmu, deh, malaikat ni dio tak tahu, mako dio subhanak, ini maha suci Engkau ya Allah. Deh, kami seroh kepado Engkau lah. Nah, bendo ni kami tak tahu. La ilma lana. Tak ado ilmu bagi kami. Ha, ni pengakue, ngakulah malaikat ngaku sini. Illa ma 'allamtana. Melainkan apo yang Engkau memberi ilmu pada kami. Ilmu ni apo Tuhe wi kito lah. Ha, sebab tu ilmu ni sikit yo sebenarnyo. Taro malaikat ni tok tahu. Dah tok tahu banyok lagi. Lepah tu manusio yang ado ilmu gini tu sikit bena yo. Tuhe sebut, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tidak diberikan mereka itu ilmu illa qalila, melainkan sikit saja. Cubo kito tengok kito gini ke. Neh. Hari ni ore dok kato canggih teknologi. Allah, teknologi hok kito dok guno ni di sisi Tuhe ni tak dok bendo pun. Kerano hok Tuhe ni, kuaso Tuhe contohnyo lah. Tuhe sebut, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Bilo Tuhe nok wak satu bendo, Tuhe kato kun fayakun. Ni kito tengok teknologi, dok buleh wak robot, dok buleh wak หุ่นยนต์, dok buleh wak apo sahajo. Nok lawe denge apo hok Tuhe buat tak leh lagi. Semuo saat ni muhakat. Semuo saat ni tu muhakat, maknonyo tiru, tiru hok Tuhe buat. Tak kiro kapal lah, tak kiro bendo semuo hok dok buat saat ni tu muhakat, tiru apo bendo hok Tuhe buat. Sebab Tuhe badi'us samawati wal ard. Tuhe yang mereka ke, Tuhe hok rekoh tubik bendo, Tuhe buat. Tak dok contoh. Tapi manusio tu sendiri tidok. Tak kiro apo sajo hok manusio buat, semuo saat ni tu manusio buat tiru apo hok Tuhe buat. Sebab tu ado satu kali sayo baco dale surat khabar Al Jazeera. Ado seore engineer วิศวะ kapal terbe. Engineer ni วิศวะ kapal terbe, dio tulih kolam. Dio kato kapal terbe, sebesar kapal terbe Boeing, buleh muat ore 300 ore contohnyo. Nah, besar tu bawok gi naik 8 je baru berhenti, 10 je baru berhenti. Sebesar kapal tu dio kato, nok mari banding canggih kecanggihan, maknonyo, kemajue hok Tuhe buat pado burung. Burung hok haluh. ความละเอียด neh. Burung hok haluh tu tok leh lawe lagi. Burung tiok, burung gapo tok leh lawe lagi, sebesar kapa terbe tu. Sebesar kapa terbe tu. Neh, ni วิศวกร neh, atau panggil engineer kapa, ore buat kapa lah, ore baiki kapa, baiki gapo semuo ni tu. Neh, ni tubuh kito ni kalu kito tengok ni. Urat daroh, urat hok duk dale tubuh kito ni buleh duo keliling setengoh dunio. Maknonyo 20,000 kilo. Nah, kak 40,000 kilo kalu kiro kak. Ni daroh urat hok duk dale tubuh kito ni. Meme sapo hubung sapa ke Tok Belago ni. Nga banyok-banyok ni urat daroh yang ado dale tubuh kito ni. Deh. Ha, ni nok oyak meme hebat. Ha. Allah Subhanahu wa Taala bilo Tuhe buat makhluk ni meme canggih sungguh. Maju sungguh. Tok buleh lawe apo hok Tuhe buat. Deh. Sebab tu malaikat ngaku, "La ilma lana," tidak ada ilmu bagi kita, "illa ma 'allamtana," melainkan apo hok Engkau ajar kami, ya Allah. Deh, tengok kito tengok, apo ni, roh. Roh ni sapa hari ni Cino ado buat satu alat untuk nok kese roh. Dan sapa hari ni tok leh kese roh lagi. Deh, kerano mereko saat itu nok wi hidup lebih lamo ke, nok wi lamo hidup. Jadi nok tahu rahsio, tok se wi roh tubik. Cino buat tubik surat khabar, sayo baco dulu. Deh, dio cubo nok cari buat alat kese roh. Kato roh saat ni tu ado ke takdok. Deh, duk di mano? Deh, sapa hari ni, deh, sapa hari ni pun tok buleh ado lagi, tok buleh kese roh lagi. Sebab bendo ni rahsio Tuhe sebut, "Qulir ruh min amri rabbi." Kito sendiri tu jahil dale diri kito. Dan kito tok tahu. Kito hidup tapi kito tok tahu bare dale diri kito. Otok kito. Neh. Neh. Ado bendo hok duk ore panggil record. Record ni maknonyo duk kopi masuk dale palo kito ni. Kalu buleh buat jadi video, deh, video, nah, buleh pase, ado bendo ni duk sipe ilmu, duk sipe gamba-gamba dale otok kito ni kecik yo. Buleh sipe, kalu kito jadi video, buleh pase 300 tahun tok bereti-bereti. Deh, 300 tahun tok bereti-bereti. Gamba duk sipe semuo saat ni. Tu nok oyak kato, deh, peleknyo Allah Subhanahu Wa Taala. Tu kito tok tahu belako. "Innaka antal alimul hakim." Sesungguhnyo Engkau saat itu Al-Alim, ha, Maha mengetahui. Al-Hakim, Maha bijak. Semuo bijak sakno saat itu Tuhe belako. Tuhe Maha bijak. Deh. Ha, kito seroh Tuhe yo lah. Itulah sajo. Dah, sadaqallahul azim. Kito tengok soale pulok lah. Hok ni adonyo iaitu babo เสือโดนของกินเช่นชาเย็น ผัดเผ็ด แกงเนื้อ สามารถใส่ละหมาดได้ รบกวนบาบอบอกให้ลึก Deh, buleh paka ke dok? Bendo ni bendo khilaf. Deh. Dale mazhab Syafi'i tu cerumak sikit lah. Ado ulamo-ulamo tepak te kito fatwa bahawo kalulah daging, gula daging contohnyo dimaafkan untuk make, tidak dimaafkan untuk guno paka kain saat ni untuk semaye. Tapi dale mazhab Maliki tidak menjadi masalah. Dan bendo ni ore panggil bendo su'ubah. Bendo payoh. Su'ubatul ihtiraz, ore panggil bendo payoh. Dan ado jugo ulamo kato dimaafkan. Tapi ado rumoh kito ni, dale mazhab Syafi'i itu sendiri punyo ado yang kato dimaafkan, tapi ado jugo ulamo-ulamo rumoh kito ni duk fatwa tu tok leh belako. Jadi itu sayo rasolah, kalulah dah kito kato, bab bendo besen ni tu, piyo nok gi buleh jago. Kalu duk tengoh jale, gula tepuh kok tok leh nok make, keno duk salin kain, salin baju, bendo tu bendo susoh. Deh. Dan bendo ni bendo takdok, bendo takdok nas hok caro langsung ore panggil. Deh, hok caro direct, hok caro jelah. Sebab tu semuo tu kias. Sebab tu ado sebut dale kitab-kitab fiqh. Kemudie kito nok buat lah no, bendo ni sebenarnyo dimaafkan. Deh, mengikut mazhab Maliki tu dimaafkan, tidak menjadi masalah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhe tok suruh melainkan ado luasnyo. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Tuhe tidak menyusohkan dale agamo. Jadi kalu keno duk basuh, kito duk keda ke nok gi cari mano baju, nok gi cari mano kain. Deh, make nasi keno gula. Sedangkan gula tu cuci. Tapi adolah ore panggil kerano daging tu yo ado daroh dan sikit sebagainyo. Dan banyok ulamo kato dimaafkan. Tapi adolah. Nah, dale mazhab setengoh saat itu yo lebih cermat bang. Takdok gapo. Yo, tapi kito pakai hok buleh sudahlah, habih cerito. Pakai hok buleh, hok hukum, hok fatwa, hok yang mengatokan buleh. Habih cerito. Sayo kato buleh. Kerano gapo? Turut mazhab Maliki. Kerano gapo? Kerano bendo ni bendo bersangkut pauk ngan pakaie ke. Pah tu kito susoh nok gi salin di mano. Kalu duk keno pakaie, make nasi gula ke dah. Nok gi ambik baju di mano? Tokkan nok wak roti gelah pakai ni, takdok. Sebab tu dale agamo tu sendiri Tuhe sebut, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhe tidok suruh satu perintoh melainkan ado wus'aha, ado luas. "Yuridullahu bikumul yusra." Tuhe nok mudoh, "wala yuridu bikumul usra." Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Yassiru wa la tu'assiru." Nah, mudoh, jange payoh. Sebab tu, nah, hok demo kato tak leh ni tu keno salin baju. Nah, tapi kito kato buleh. Bendo ni bendo khilaf ulama. Mako kito pakai hok buleh, habih cerito. Deh. Allah, nok jadi susoh setaro mano. Dan kito raso ore duk fatwa kato tok leh tu pun tok salin jugok, pasal baju nok gi salin di mano? Mugo keno 40. Nok semaye lalu doh. Ha, sebab tu fatwa ni keno tengok jugok. Keno tengok. Keno tengok. Nah, sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bilo ore tanyo, tok supo Nabi jawab. Oh, ni ore tanyo, "Ayyul a'mal afdal?" Mano amal yang lebih afdal? Qala, "As-salah fi waqtiha." Semaye di waktu. Nah, mari hok sore ni pulok, "Ayyul a'mal afdal?" Mano amal yang lebih afdal? Qala, "Birrul walidain." Wak baik duo bapok. Mari hok sore ni pulok, "Ayyul a'mal afdal?" Kato, "Al-jihad." Jadi lain-lain. Deh, tengok ore saat ni. Dan maknonyo, merai kepado ore jurutanyo saat ni. Selamat pagi, alhamdulillah. Ni sayo nok tengok lagi, ado gapo lagi ni. หนังสือดุอาผมได้รับแล้ว ขอบคุณครับ Babo yo. Samo-samolah suruh doa tu hok. Deh. Ha, jadi hok ore tabarruk tu, ore khairat tu habih lah. Deh. Ha, habih doh. Deh. Kalu sapo nok lagi tu inbox marilah. Deh. Ha, tapi hok free tu takdok lah. 70 tea sajo. Babo เสือโดนของกินเช่นชาเนี่ย Ha, ni sapo sayo. Kalu aite takdok masalah. Aite ประเภท tu, ประเภท saat ni tu ado daging. Hok daging tu, daging atau aye tu jadi masalah. Hok ado khilaf, tapi kito ambik hok buleh, habih cerito doh. Ha, tok soh duk jadi menyusohkan diri lah. Babo selalu kesihatan, insya-Allah. Amin rabbal alamin. Salam Babo, อ่านกุรอานในใจได้ไหม Kito baco Quran dale hati buleh ke dok? Buleh kito baco dale hati. Ma'jur, buleh pahalo. Kerano itu hok Tuhe sebut ke? Nah, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ore hok apabilo disebut, dizikir, disebut, diingat Tuhe saat itu beraso di hati dio. Maknonyo buleh kito sebut dale hati. Nah, sebut zikir dale hati, zikrun qalbi, ma'jur, kerano kito ingat, kito ingat pado Allah, supayo kito khusyuk. Deh, tu panggil ingat dale hati belako tu. Mako bendo tu ma'jur, buleh pahalo. Dan kito baco Quran dale hati, perhati molek. Deh, perhati saat ni tu tapi tok buleh pahalo baco, buleh pahalo tadabbur. Deh, kerano baco-baco saat ni di mulut. Deh, di mulut bacaannyo. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man qara'a harfan min kitabillah kana lahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asyri amthaliha." Ore baco, baco, baco mulut, mano baco dale hati. Tapi kalu dale hati saat ni tu, kito baco dale hati. Nah, maknonyo kito ingat Tuhe, kito perhati, kito gapo duk baco, ma'jur, buleh pahalo lah. Mako, kerano bendo tu bendo bir, bendo baik, dan hasanah, jadi satu hasanah lah. Insya-Allah. Ha, kerano bendo kito baco dale hati, deh. Ha, Allah, tapi yo tok tubik soro lah. Jadi serupo ngan azkar, zikrun qalbi, jadi zikir hati lah. Kalu kito baco muluk hok tu hok molek. Sebab Tuhe suruh baco di muluk, warattilil Qur'ana tartila, suruh baco di muluk, baco secaro tahsin molek. Dan nah, warattilil Qur'ana tartila. Deh. Ha. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Nah, yarjuna tijaratan lan tabur. Ado Tuhe sebut yatlu, baco. Apo ฟังชัดเจนที่ Malaysia, terimo kasih lah. สุขภาพดีขึ้น yo, alhamdulillah. Cumo semale, sayo terawat semale tu jadi tok leh nok kecek banye. Deh, kerano ado beraso naling, situ lah. ถ้าจะเป็นอิหม่ามละหมาดมะเยียะหลังละหมาดเสร็จ ต้องอ่านดุอาอะไร Deh. Lepah daripado kito semaye mayat sakni, kito nok baco doa selepah jenazah. Baco doa gapo? Tengok muko 86. Daripado surat doa sayo ni, surat hok sapo ado. Deh. Kalu hok duk dengar ni, kalu ado surat doh tu bowok katik deh, setiap pagi tu bowok katik. Bilo sayo ngajar, kerano kito buleh ado ore tanyo gapo buleh royak. Nah, selepah daripado kito, dah. Deh, selepah daripado kito semaye, selepah daripado, nah, selepah daripado kito semaye siap doh, assalamualaikum, assalamualaikum, biaso gak moh kito ni Al-Fatihah. Ni moh suruh baco Fatihah pulok untuk hadiahnyo. Sudoh siap tu baco doa, la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bih. Allahumma nazala bika wa anta khairun. Nah. Wa anta khairu manzulin bih wa asbaha faqiran. Dak, dak, dak. Ni terbalik hok sayo. Deh. Oh, ni yo surat doa ni. Oh, ni sayo takdok tu dok lah ni, yo terbalik, yo terbalik. Muko 86 deh, 86. Oh, ni jatuh napok ni. Nanti sayo nok tengok surat doa satu lagi. Tapi kalu kiro gak, Allahumma hadza abduk wa ibnu abdik kharaja min ruhid dunya wa si'atiha wa mahbubiha wa ahibbaiha. Nah. Wa mahbubihi wa ahibbaihi fiha ila zulmatil qabr wa ma huwa laqih. Kana yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduka wa rasuluh wa anta a'lamu bih. Allahumma, sini barulah Allahumma nazala bika. Dio turun, duduk dengan Engkau ya Allah, wa anta khairu manzulin bih. Dan Engkau sebaik-baik, deh, ore, apo tu, hok ditupe lah duduk situ tu oleh si mayat, wa asbaha faqiran ila rahmatik. Dan, nah, dan dio jadi berhajat kepado rahmat Engkau ya Allah. Wa anta ghaniyyun an adzabih. Wa qad ji'naka raghibina ilaika syufa'a'a lah. Allahumma in kana muhsinan fazidhu fi ihsanih, wa in kana musi'an fatajawaz anhu wa laqqihi bi rahmatikal amna min adzabik tab'athuhu ila jannatik ya arhamar rahimin. Ha, ni doa dio ni muko 86 dah, tengok muko 86. So doa ni jatuh semuko ni, hok ni. Ha, 86 dah, tengok muko 86 tu ado doa. Salam babo dan ukhti fillah semuo, semuo dalam keadae sihat selalu. Babo, apo amale-amale di maso seorang ibu sedang mengandung, seperti doa-doa atau apokoh surah-surah dalam Quran yang terbaik sekali supaya anak dalam kandungan itu menjadi seorang anak yang soleh atau sihat? Syukran. hasanah baiti jannati ni, iaitu kito kalu anok, kalu ketiko mengandung supayo nok mudohke beranok. Ore tuo ni mujarrab, ore panggil mujarrab ni bendo hok tera lah. Deh, tak ado hadih. Deh, baco surah tu Maryam banyok-banyok. Baco surah Maryam banyok-banyok, insya-Allah beranok tu mudoh. Dan nok wi anok kito jadi anok yang soleh. Deh. Pah tu pulo, nok wi anok kito tu sihat. Hok ni kito keno berdoa kepado Allah Subhanahu wa Taala lah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Baco hok ni banyok. Rabbana. Nah, ado apo ni, mitok Tuhe, mitok Tuhe jadike kito saat ni tu anok soleh. Mitok Tuhe, Rabbij'alni muqimas salah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Kalu tengok le surah doa ni, doa awradus salawat wa ad'iyatul munasabat, doa yang ke-22. Doa yang ke-22 saat ni tu, Rabbanaj'alni muqimas salah wa min dzurriyyati. Ya Tuhe ku, jadikelah aku ni ore mendirike semaye dan daripado zuriat keturune aku. Rabbana wa taqabbal du'a. Baco hok ni banyok-banyok, insya-Allah. Nah, pah tu, baco apo ni, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Baco tu banyok, insya-Allah lah. Hok ni tu doa yang ke-33. Doa yang ke-33 muko 18. Kalu ado surah doa ni, hok tu Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina, dale Suratul Furqan. Nah. Baco hok tu banyok, insya-Allah doa hok tu banyok. Mako Tuhe akan selamatke anok kito, jadike anok kito soleh. Deh. Ha, gitulah lebih kurenyo. Ha, dan ado ore hok mujarrab, saing sayo, dio kato anok dio, nah, dio baco. Dio baco Quran di perut bini dio. Deh. Baco nok wi anok yo, ko maso duk mengandung saat ni tu. Dan dio baco Quran dekak denge bini yo sokmo. Kerano gapo? Nok wi anok duk dale saat ni tu, wi ado barakah. Deh. Dan budok tu, yo katolah bilo budok tu beranok, tubek ni, dah, mudoh ingak Quran. Mudoh ingak Quran, pah tu pulo mudoh ingak. Dio duk royak lah. Ni saing sayo deh. Dio kato dio baco Quran. Deh, ha, di perut. Deh, dio baco lah, tak ado panje pun, tapi baco dekak bini dio, kade-kade dio tok baco di perut bini dio. Deh, ha, bendo-bendo ni tak ado dale hadih, tak ado gapo, tapi panggil mujarrab, bendo hok ore duk tera. Duk tera lah. Deh, duk cubo, dan ado setengoh saat ni tu, buko Quran, nah, denge keset atau denge tek, deh, duk buko sokmo deh. Buko lah. Wi bini kito denga sokmo deh. Ha, tu molek, insya-Allah. Ha, itulah caronyo lebih kure lah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadike anok kito tu ado ore panggil jadi anok yang baik, barakah. Ha, selamat tahun baru semuo sidang pendengar, insya-Allah. Deh, ha, tahniah kepado semuo, kito di tahun baru Islam. Yang pentingnyo kito keno beruboh lah, lebih baik daripado tahun yang lepah-lepah. Kerano syiar dale Islam tu sendirinyo iaitu hijrah. Hijrah saat ni tu, sejaroh apo ni tahun dale Islam ni buke kiro beranok dok. Tak kiro beranok, tapi kiro hijrah. Kerano hijrah ni perubahan, berpindah daripado satu keadaan kepado satu keadaan yang lain. Sebab tu, deh, syiar lambang dale Islam tu berpindah. Assalamualaikum. Saya ingin tahu arti doa Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Deh. Allahumma inni, apo makno? Ya Allah, sungguhnyo aku, a'udzubika, aku berlindung denge Akau, ya Allah. Atau aku mitok jauh denge Akau, ya Allah, minal baras, daripado penyakit bala. Bala putih, kok tange semuo saat ni lah, kok tubuh. Wal junun, gilo. Wal juzam, juzam ni nyakit hok naik. Supo ore panggil la ni tu ado nyakik gapo? Fitrul aswad namo tu Arab panggil. Hok jadi hite, sapa ko gutuh ko hidung, gutuh gapo ko muko tu. Neh, juzam. Wa min sayyi'il asqam, dan penyakit hok teruk-teruk. Neh. Penyakit hok teruk-teruk sat ni tu supo dengan Covid ni. Neh. Yo penyakit Covid. Nah. Kerano gapo? Kerano yo gi make ju ปอด. Bilo make ju ปอด, make ju paru-paru, mako buat wi letih, nyawo tok leh. Sakit ni deh, kalu sakut pauk ngan nyawo yo siap doh. Sayo oyak pengalame sayo. Nah, bilo sakit sakut pauk ngan lube nyawo deh, Allah. Berat lalu doh. Deh. Yo kalu sakit kaki, sakit pingge nyawo dok molek, yo tak apo. Deh, luko keno pisa tak apo. Deh, keno paku tak apo, sakit hok tu yo tak mati. Deh, tapi sakit nyawo tak leh ni masalah. Yo gi keno hok terpaksa lalu doh. Nah, sayo ni, koh terik dulu itu sayo jadi, nah, ado biaso panggil nyawo tok leh. Jadi katuk lube nyawo lamo gak dok jadi, dale pok 3-4 tahun gak. Keno beringat make-make gapo semuo. Dan ado satu kali, nah, sudoh ceramoh demo ajok masuk make. Bilo make sat ni tu tengoh-tengoh make ni jelik. Nok nyawo tak leh, mato biru. Deh. Lube basoh lu sering tubik. Kito raso buke kito sore, banyok ore jadi, hok mati pun ado. Sakut pauk lube nyawo. Kito berdoa lah ke Tuhe. Tak tahu nok make ubat pun. Deh, gi cari ubat pun tok hinggo, go tu pun tok hinggo. Okey, berdoa yo. Doa Tuhe lah, duk mitok Tuhe jadi hinggo. Alhamdulillah lah, lamo lah. Deh, lepah tu, mari hok terik ni pulo. Nah, letih. Nyawo tak sedap mano, ha. Dah sakut pauk ngan nyawo ni masalah. Tapi kalu kito sakit luko, sakit gapo, tak ado masalah. Deh, Covid ni yo sakut lube nyawo. Situ masalahnyo. Deh, sakut pauk dengan paru-paru atau sakut pauk dengan ore panggil ปอด. Deh. Situ masalahnyo. เราไปซื้อของมือสองเช่น กระเป๋าหรือเสื้อบังเอิญไปเจอของมีค่าอยู่ในนั้น เราควรจะทำอย่างไรกับสิ่งของเหล่านั้น Deh, kito beli bare, lepah tu pulo temung bare yang berhargo dale baju sat ni. Mako baju tu tak tahu kato mari di mano doh tu pado ketiko tu. Nah, baju tu ore panggil tak tahu kato mari mano. Nok wawa pun tak leh doh, yo mari tahu negeri mano. Deh. Mako bendo tu sat ni tu, dio, sayo tak tahu lah hukum ni deh. Nanti sayo nok tengok sekali lagi lah. Deh. Nok tengok bendo hok apo ni, hok dio. Yo kalu laqit, bendo-bendo hok kito temu ni yo keno wawa setahun. Wawa setahun. Bilo wawa setahun sat ni tu tak ado ore, jadi milik kito lah. Jadi milik kito tu biasolah tu. Deh. Ha, tu. Ha, tapi hok ni nok gi wawa ke sapo? Tak tahu kato duk di mano. Deh, muko baju tak tahu baju sapo, mari negeri mano tak tahu, baju tange duo. Deh. Ha, tu, lepah tu bendo ni awak lah mano? Ha, kalu kiro bendo hok jatuh ni, keno tunggu sapa setahun. Itu sahajo. Tapi bendo ni buleh ambik selalu ke dok? Wallahu a'lam. Deh. Ha, nanti kito nok tengoklah hukum ni. คำว่าสลามอย่างเดียว ให้สลามแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหม Sempurno ke dok? Sale ni paling kure assalamualaikum. Salam tidok. Deh. Tapi salam sat ni tu, nah, biaso demo kato salam sat ni tu biaso gak salam alaik. Dio tulih pendek yo. Deh. Ha, salam, assalamualaikum. Hok tu sale, hok lafaz sale. Nah. Assalamualaikum. Nah, afsyis salam, wi sale. Mako, ha, wi sale dale Isle ni besar benar lah. Dan kito jupo sapo ni wi sale. Ado sahabat tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "أخبرني بكل شيء إذا عملته دخلت الجنة." Cerito kepado aku satu amal, apabilo aku amalkannyo dapat masuk syurgo. Nabi kato, "Afsyis salam." Suruh wi sale. "Wa at'imit ta'am." Wi make ko ore. "Wa silil arham." Hubung silaturahim. Wa salli bil lail wan nasu niyam, tadkhulil jannata bisalam. Lepah tu semaye male. Oh ya, atau wi sale. Assalamualaikum. Deh. Adapun salam itu tak mada. Deh. Salam. Kerana apa ni, lafaz sale tu assalamualaikum, assalamualaika. Deh, ha gitu. Adapun assalam, sale gapo? Deh, tak sapa. Ha, sebab tu assalamualaikum. Nah. Assalamualaikum, ciao, kaba babo? Ya, samo-samo lah. Ya Allah, minta babo dale sehat. Amin. Insya-Allah, amin rabbal alamin. Semoga babo sehat selalu, insya-Allah. Salam babo, ado seore hambo itu meninggal dan masih berhutang dengan kito. Adakah wajib bagi kito memberitahu warisnyo? Kito wajib dok wi tahu pado waris yo. Kalu kito sakni tu tak maaf kepado dio, kito tokse nok wi dio baya pado harto yo, kito keno gi royak dio. Tapi kalu kito maaf, itu lebih pahalo, lebih banyok. Tuhe sebut, "Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Tuhe sebut ke? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallah, fa'dhanu biharbin minallah, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun, wa in kana dzu usratin, jiko adolah, nah, dio sakni tu ore susoh, fanadhiratun ila maisarah, keno tunggu dio sene. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan jiko kamu sedekoh, maaf kepado dio, sedekoh wi dio, itu lebih baiknyo. Ha, itulah sajo. Kalu berte sikit-sikit tak apo, banyok gi royak yo, ratus-ratus ribu, puluh-puluh ribu gi royak yo. 1,000 2 tak apolah, buleh maaf. Deh. Ha. Kito gi royak. Wajib doh gi royak. Kalu kito nok harto tu keno gi royak. Kalu kito tak dok nok doh, kito maaf, mako kito maaf. Habih cerito. Wa an tasaddaqu khairul lakum. Sedekoh ni buleh, buleh kito tak royak. Sebab Tuhe sebut, "In tubdus sadaqat fa ni'imma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir." Tuhe sebut ke? Deh. Ha. In tubdus sadaqat, kalu kito tunjuk, fa ni'imma hi, wa in tukhfuha, kalu kamu sembunyi, wa tu'tuhal fuqara, wi pado ore fakir miskin, fa huwa khairul lakum, wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, jadi kifarat pado kamu. Kalu kito buleh sembunyi sedekoh. Sebab tu bilo kito nok sedekoh, kito tak dok nok royak dio gapo, kito akan sedekoh lah hati kito, tak dok gapo, yo tak tahu. Tak dok masalah gapo. Kito baini wa bainallah, kito denge Tuhe sajo. Habih cerito. Lebih ikhlas. Insya-Allah. Tak babo jadi sihat je, alhamdulillah. Maaf, ambo nok tanyo babo kak mano, ambo dari Malaysia, Penang. Dok. Kami ni, sayo ni di Thailand atau di Taning ni, di Jala. Sayo duduk di Jala, jahat Jala ni. Deh. Ha, di pondok rumoh sayo. Ha, pagi-pagi ni tak dok roh gi mano gak, ngajar lah. Deh, kerano la ni Covid, tak dok buleh gi mano. Duduk di rumoh sajo. Supo nge ore Malaysia jugo. Deh, tak dok buleh gi mano la ni. Pakat duduk rumoh puok kito. Suko denge kelah babo, ya, alhamdulillah, terimo kasih banyok. Salam babo, buleh ko kito solat jenazah ghaib denge niat duo ore jenazah pado satu solat itu? Buleh. Deh. Kerano kito buleh semaye jenazah ramai-ramai buleh. Ketiko kito gi Mekoh, dio kato, "As-salah alal amwat." Ha, tu ramai tu semaye di atah mayat-mayat. As-salah alal mayyitain, semaye duo ore mayat. As-salah alal atfal, semaye di atah ore mati, apo, budok-budok ramai mati. Deh, kito semaye. Alah tu, semaye sekaliguh lalu. Tak dok masalah gapo. Dah, usalli ala al-amwat. Aku niat semaye di atah mayat-mayat. Ingat. dale hati, Muhammad bin tu, bin tu, bin tu, bin tu, takbir, Allahu Akbar. Deh, ingat semuo. Lepah tu baco gapo? Baco Fatihah. Deh, lepah doh takbir pertamo, takbir keduo baco selawat. Yang ketigo, Allahummaghfir lahum kalu rama. Warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal baradi wa naqqihim minal khataya kama yunaqqath thawbul abyadu minad danas wabdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa azwajan khairan min azwajihim wa adkhilhumul jannah wa a'idhhum min adzabil qabr min adzabin nar. Ha, baco hok tu. Lepah tu, Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kito tengok dale surah doa ni. Deh. Ha, buleh tengok. Bab semaye jenazah ni, sapo-sapo nok surah doa, Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Deh. Ha, ado segalo-galo doonyo. Nah, ha, dan caro semaye mayat dan sebagainyo. Talqin mayat, nah, semaye tu semaye ni ado belako doa-doa tu. Banyoklah. Deh. Ha, semaye jenazah sakninyo, iaitu muko 81 sapa 86. Deh. Ha, buleh tengok dale surat doa ni, deh. Dan hok yang sapo noknyo buleh inbox marilah. Deh, jadi alhamdulillah lah surat doa ni sekat 10,000 buah lebih dah. Buleh kato banyok dah lah. Ha, tapi berbanding dengan ore yang perlu kepado doa-doa tu banyok lagi ore kito kat 2 juto tigo wilayah ni. Dan sekali dengan budok kecik gapo semuo lah. Ha, dan kito raso banyok lagi ore yang tidok ado. Buleh tulih soale dale komen ni dengan tulih penuh, jangan ringkas. Deh. Ha, tulih penuh. Ha, buleh. Tulih penuh tu molek lah, kerano kito ore sini ni kito ngaji, kito tok tahu mano bahaso Malaysia, hok yang rekah-rekah tu kade keno duk pikir pulo. Dah jadi lambat sikit lah. Ha, buleh kalu tulih penuh tu molek. Kalu tulih tok penuh ni kade-kade ni tu kito tok telitah ya bang dah, kerano bahaso tulih teknologi, bahaso Facebook lo ni, dah bahaso ore tulih dale WhatsApp, ore tulih dale apo ni, Twitter, semuo ni bahaso beruboh, tulise-tulise ringkah tu banyok ke. Deh. Ha, kalu ore Malaysia tulih penuh tu insya-Allah mudoh. อุสตาซ ถ้าหลังละหมาดเห็นน้ำแกงใต้เล็บต้องละหมาดใหม่หรือว่ายังไง Deh. Lepah semaye kito napok ado kuoh. Kuoh gulo duk di bawoh kuku. Keno semaye dok? Tok keno semaye doh. Yo sero gi doh. Takdok gapo doh tu. Deh, kalu sero air ambik wuduk takdok masalah. Kito make-make kade-kade napok ado kuoh lekat sikit-sikit. Takdok masalah. Kuoh gulo ni tok najih. Tok najih kuoh gulo. Dan kuoh gulo sakni tu dimaafkan. Deh, dimaafkan. Tapi adolah setengoh ulamo fatwa kato kuoh gulo hok ni tu dimaafkan untuk make sahajo, buke untuk keno baju tu, wallahualam. Kito napok bendo tu bendo yang tok realistik deh, maknonyo tok hakiki, tok waqi'i, kerano ore sapo hok buleh pecak baju saling lain, apo ore yo. Sebab tu hukum tu ya, menyusahkan lah. Deh, kito raso baik, apo ni, ambik mazhab, contoh mazhab Maliki lah, fatwa kepado ore, deh, dibolehkan keno kuoh gulo sakni. Tidak jadi masalah. เลือดติดที่เสื้อใส่ละหมาดได้ไหม Daroh. Kalu sikit takdok masalah. Daroh sakni sikit dimaafkan. Deh, kalu daroh tu banyok, mako tok buleh. Daroh sikit sakni tu dikiro pado uruf. Pado uruf sakni tu, pado pandange ore rama. Kalu ore tengok, oh, daroh ni banyok ni, mako tok buleh. Kalu ore kato sikit daroh tu, mako dimaafkan. Serupo daroh nyamuk misal, tu sikit. Kalu air caying dan tepung keno baju, adokoh najis? Tok najis. Caying tok najis. Kalu najis tok leh make kito. Bendo-bendo najis tok leh make. Deh, caying. Caying ni, nah, teh. Deh, teh ais, ore panggil teh ais. Mako, nah, mano najis pulo? Tok najis, tok najis tok leh make kito. Deh, bendo-bendo najis tok leh make. Ha, tu. Lepah tu pulo, Tepung. Tepung gapo semuo tak apo. Tak ado masalah. Semaso tahiyat akhir, kito angkat jari telunjuk dan ado ustaz kato tengok pado jari telunjuk yang diangkat. Adokoh iyo buleh ni? Ketiko angkat saat itu kito tengok, yo meme. Ha, kito tengok. Angkat. Lepah doh tu tak dok apo lah. Ketiko angkat sajo. Kerano gapo? Nok wi ingat di hati, iaitu tauhidkan Allah. Asyhadu an la. Ketiko asyhadu, asyhadu an la ilaha illallah. Dan bilo kito angkat saat itu, tak keno wak turun doh. Sehinggo kito naik daripado kito duduk rakaat yang keduo, kalu kito duduk tahiyat yang pertamo, kalu kito duduk di rakaat akhir sehinggo kito wi sale. Tengok tak keno tengok, tengok mulo tu yo. Asyhadu an la ilaha illallah. Ado apo tu tengok tempat sujud lah. Lepah doh tu nyo. Doh tak dok keno tengok situ sokmo pun. Ketiko kito ngucap sajo. Asyhadu an la, mulo yo duduk bawoh ni, asyhadu an la ilaha illallah. Lepah tu duduk gitu. Doh. Tak keno wak, jange wak turun. Wak turun tu tak apo, ni sunat hai'ah. Tak batal semaye cung. Tak batal semaye. Tapi hidup betul gitulah. Hidup angkat situ sehinggo sapa kito wi sale atau kito bangun naik kepado rakaat yang ketigo. Itu dale mazhab Syafi'i. Doh. Ado setengoh ni tak reti. Doh, mulo-mulo angkat asyhadu an la ilaha illallah. Lepah tu turun mulo. Duk kekok tu. Ha, tu tak betul. Yo keno angkat naik, duk kerah itu. Doh, duk angkat, duk cokoh situ. Sehinggo kito wi sale. Atau sehinggo kito naik rakaat yang tigo. Itu caronyo, banyok ore tak tahu. Doh. Suko denga babo ceramoh, alhamdulillah. Berapo lamo tahajud an อ่านดูกุรอานและเปิดหน้าต่อไปได้ไหม Kito baco Qure, deh. Ha, kito semaye, kito baco Qure, kito buko Qure, buleh ke dok? Duk bawok gini. Jawabnyo buleh. Maula Siti Aisyah radhiyallahu anha, dio semaye Siti Aisyah, dio bawok Qure. Deh. Ha, bawok Qure. Bawok Qure, Siti Aisyah suruh bawok Qure jadi tok ime. Kerano maso semaye terawih. Deh, pado maso Nabi tu ado tok ime untuk ore tino, tok ime untuk di masjid, deh, adolah lebih kure. Pado maso sahabat hak ni tu. Mako dio baco pado Siti Aisyah ni bawok Qure. Itu dalil kato buleh bawok Qure dan kito balik. Deh. Balik pado muko yang lain pulok buleh. Tapi denge syarat, jange harakat, jange gerok tu banyok. Deh. Ha, gerok saat ni tu kalu gerok jari banyok kali tak apo. Gerok jari ni, gerok jari tidok dikiro, tak masalah. Hok gerok tak leh, nyo itu gerok anggoto. Contohnyo tange. Tange kito akik. Akik buleh duo kali sajo, tigo kali dikiro ke banyok. Deh, mako banyok tak buleh berturut-turut. Nah. Ha, tu. Kito keno jagolah. Kepalo nok lenggok-lenggok tak buleh. Neh, batal semaye. Kerano kepalo dikiro anggoto besa. Dan sebab dado, kito nok paling tak buleh dado. Ado setengoh ni paling dado, mako paling dado kepado istiqbal kiblah, syarat dado, kepalo tak apo. Kepalo kito paling tu senget tak apo. Tak hadap kiblat tu. Dio dado ni, dado ni, kiro tu dado. Deh. Ha, tu. Dan kito baco Qure. Baco Qure. Kalu kito tak ingat, mako kito baco Qure. Bawok gini, tak apo. Deh, keno beringat sikit lah. Keno beringat takut gerok banyok. Ha, itulah sajo. Deh, sikit-sikit tu tak apolah. Ha. Kerano gapo? Kerano semaye saat ni tu, kalu kito buleh semaye lamo tu molek. Semaye lamo. Inna tula salati ahadikum la ma'innatun ala fiqhih. Semaye lamo saat ni tu tando kato dio mesro denge agamo. Sebab tu disunatke kito saat ni tu semaye lamo, semaye sore lah. Semaye di tok ime saat ni tu leh lamo sangat. Kerano ado ore tuo, ore gapo, malaikat makmum mahsur, makmum hok kito tahu belako doh. Hok tanggung semuo, pakat tak apo belako, mako pado ketiko tu tak apo. อุสตาซ ถ้าแบบนี้ได้ไหม เราละหมาดตอนในละหมาด เราไม่แน่ใจว่า ในใจว่าเท้าหรือยัง แล้วเราออกละหมาดไปล้างเท้าใหม่ แล้วละหมาดแบบนี้ได้ไหม Kito basuh dok lagi, yo kato. Kito basuh kaki ke dok? Bilo kito waswas kato basuh kaki ke tak basuh kaki, mako bilo kito syok, ore panggil, bilo kito syok kato kito basuh atau tidok, mako kito keno ambik hok yakin. Ambik hok yakin sakni tok basuh, kerano asal tok basuh. Deh, mako pado ketiko tu semaye kito tak soh ni, tok basuh kaki. Keno gi basuh kaki dulu. Deh. Ha, gi basuh kaki, ha, mako pado kaki takdok syarat mualat. Deh, lamak sikit tak apo basuh, takdok masalah, takdok keno ambik wuduk semula. Deh. Ha. Jadi buleh. Doh. Ha, kito basuh kaki, mako kito semaye. Deh. Ha, lebih afdalnyo kito ambik selalu doh lah, basuh kaki selalu doh. Ha, basuh kaki selalu doh. Ha, sebab tu nok keno, tapi kalu waswas tu lain bab pulok lah, waswas sakni tu. Kade-kade ore ni waswas, waswas ni tak leh kito nok turut waswas. Deh. Duk waswas. Ha, waswas sakni tu, kalu kito turut dio, dio akan ko jadi waswas, ko banyok, ko banyok, ko banyok. Deh, waswas ni takdok suruh oleh agamo. Tidok keno mengeno nge agamo. Buke arti ceremak gapo dok kalu waswas. Wal iyadzu billah. Tuhe turun Quran ke? Nah, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Dan bilo kito turut dio, dio akan sere kito. Dio akan kuaso di atah kito, syaitan semuo. إنما سلطانه على الذين يتولونه وهم به مشركون. Syaitan akan buleh kuaso ore hok turut dio. Ha, turut, ha, dio tu waswas, kito pun turut waswas. นี่ภรรยาที่ภรรยาไม่ได้บอกให้สามีได้รู้ตอนที่ทำนี่ เมื่อสามีได้รู้เลยไม่พอใจ เมื่อเขาเลิกกัน สามีวาญิบต้องจ่ายหนี้ด้วยไหม Hute hok yang bining sakni tu, deh. Hok yang bining berhute sakni tu, deh, adokoh suami keno baya? Deh. Hok suami berhute sakni, kalu buke berhute untuk anok nok make gapo semuo, bismillah. Buke untuk berhute untuk dio lah. Buke untuk dale keluargo lah deh. Ha. Itu pun kalu hok dale keluargo sakni tu pun, kalu lah hok untuk keluargo sakni tu pun, kalu lah tok laki takdok saro, takdok gapo tu lain bab lah, keno kecek pulok tu, keno tengok pulok. Tapi kalu semato-mato kato dio gi berhute untuk dio lah. Lepah tu tok laki tak tahu, yo duk berhute caro dio yo. Mako hok tu tok laki tak keno baya. Baya gapo hute hok isteri? Deh, yo duk berhute. Hok tu hok dio berhute. Ha, bini berhute. Mako bini lah keno bayanyo. Deh, kerano bini berhute. فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. Dio keno baya lah. Mugo dio berhute. Ha, nah, sebab tu, lepah tu kito ni, bilo keluargo lah, laki bini nok royak, nok buat bendo besa panggil. Tu itu maknonyo kito takdok harak muko lah. Leh, keno royak. Ha, tok laki kito keno royak. Mugo ore duk tido sekali kito. Dio keno tahu, caping kok tu kok ni apo semuo. Jadi masalah. Ha, dio tahu. Ha, dio susoh-susoh sekali, sene-sene sekali. Keno royak. Deh, kepado suami keno royak, isteri keno royak. Kalu tok laki nok wak apo pun keno royak jugo ke bini. Deh, buke wak sore gitu dok, keno royak. สลามครับ ขอเบอร์โทรได้ไหม Nombor sakni tu iaitu 0811892568. 0811892568 deh. Iaitu bo tu lah hok sayo duk wi ko orenyo bo tu. Banyok. สลาม บอกหนังสือดูอาส่งตามที่อยู่นี้เลย รอสลาม Kin rezeki ของอัลลอฮ์ ni deh, Sayo mitok inbox lah. Mitok inbox. Hok ni kade-kade yo hile lepah daripado kito buko, kito sudoh tagi nok buko tok leh. Deh, tok tahu. Nah, nanti hata mari inbox, mako admin akan hata gi komun gapo semuo caro biaso gok on yo. Ha, lepah tu kito hata, setiap hari dio hata. Ado hok ore kherok ni tu 70 buoh itu hata habih lah. Ha, lepah tu hok demo duk beli, duk gapo tu baru hata. Tak apo. อุสตาซ ถ้าเราปากแตก แล้วตอนละหมาด เรากลืนน้ำลายได้ไหม Air liur ni ketiko kito semaye, kito tele tak apo. Deh, ha, bule poso. Nah, ha, ปากแตก ni, tengoklah yo tubik daroh dok. Tak ado tubik daroh gapo, tak ado apo. Deh. Ha, kalu tubik daroh tu tok leh yo. Bilo tubik daroh sak ni tu keno nok tunggu dio kering lah. Kerano tubik daroh sak ni tu, daroh gi capur denge air liur, mako tele ketiko kito semaye sak ni tu batal lah, kerano masuk bendo ajnabi. Ha, bendo suku-suku. Apo kalu air caye tepung-tepung tekeno baju adokoh buleh pakai semaye? Buleh. Tepung caye tak ado masaloh. Hok ado ulamo fatwa tak leh nyo, gulo, kuoh gulo. Tu pun banyok deh ulamo mengatokan tak apo, dimaafkan. Kerano gapo, turut mazhab Maliki tak ado masaloh. สำหรับโกนคิ้วนิดหน่อยได้ไหม หุกมว่าอย่างไร บาปไหม Dio kito cukur bulu kening, beki bulu kening semuo tu tak leh belako tu. Deh. Ha, tak buleh, bendo tu tak buleh. Deh, dale Isle tu tak buleh. Ha, tu deh. Adopun cabuk bulu-bulu kok muko tu, kok lain tu tak ado apo. Ha. Deh, kok betih, kok gapo semuo hok ni tu. Adopun ni bulu kening ni. والمغيرات خلق الله, ore panggil, ore ubohke makhluk Tuhe. Apo doo atau amale yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sepatutnyo bilo kito mengiringi jenazah sehinggo siap dikebumi? Deh. ويشيع جنائزهم, dan Nabi tasyyi', turuk di belake mayat sak ni, turuk gi sapa kubur. Deh, turuk gi sapa kubur. Deh, dan kemudie Nabi berdoo kepado ore di kubur sak ni. Dan ado satu riwayatnyo, ado pado Abdullah bin Umar, ado sebutnyo, dah, إذا مات أحدكم, Nabi kato, apabilo mati seore kamu, فلا تحبسوه, jange tangguh, lambak. وأسرعوا به إلى قبره, dan cepak gi kubur. وليقرأ عند رأسه بفاتحة البقرة. Kato setengoh بفاتحة الكتاب, dan satu riwayat بفاتحة البقرة, baco Fatihah dan awal Baqarah. وعند رجليه, di sisi kakinyo, iaitu بخاتمة, di hujung kaki sak ni tu بخاتمة البقرة, iaitu آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Kito baco hok tu. Dah. Ha, itulah sahajo. Dan kato setengoh ulamonyo, iaitu kito suruh, kito talkinkan mayat. Sebab Nabi suruh لقنوا موتاكم, suruh talkinkan mayat kan. Mako bendo dale talkin sak ni tu ado doo dan sebagainyo. Deh. Ha, baco talkin dio panggil deh. Ha, baco talkin sak ni tu untuk nok wi mayat sak ni tu, deh, tasbit, nok tasbit ore panggil. Ha, talkin mayat ni cubo tengok, kalu muko sapo ado doo tu muko 89. 89. Deh. Talkin mayat lelaki, perempue ado pun ado. Dah. Ha, talkin, baco talkin. สามีกินเงินสินสอดของภรรยาได้ไหม นะ ولا تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. ولا يحل لكم، أستغفر الله العظيم. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. Jange ambik, tak leh make. Deh, bare hok kamu wi sakni tu malaikat, bini pakak tak po nok wi make tu tak dok gapo lah. Tapi kalu bini tok wi, kito dok ambik make duit belanjo bini, mako itu tak buleh. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضهم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Ambik lah mano duit belanjo. Dio tido denge kamu doh, jadi ore sore doh, dio buleh ambik tubuh kamu. Buleh ambik tubuh ore tino sakni, dio teloh serenok doh. Dio paka doh ore tino sakni. Mako mano pulok buleh ambik duit belanjo sakni? Tak buleh. Neh. Ha, ni ore hok tak molek sakni. Ambik duit belanjo bini pulok. Ha, bini nok taruh. Deh, buleh beli mah, buleh beli gapo. Jange dok karu lah duit bini nyo. Deh, duit dio, dio relo tubuh dio wi kepado kito doh. Ustaz, ถ้าเราจะละหมาด qada วันละหนึ่งวักตูได้ไหม เราขาดเยอะอยู่ Deh. Qada ni banyok mano? Wajib kito keno buat, apo kito mampu keno buat. فاتقوا الله ما استطعتم. Ha, sekali sikit itu. Kalu banyok kito keno buat setiap waktu. Kalu banyok setiap waktu kito keno buat. Sebelum Zohor kito buat. Sebelum Asar kito buat, sebelum Maghrib kito buat, sebelum Isya kito buat, sebelum Subuh kito buat. Mako bilo kito buat sokmo, tak berapo tahun habih. Deh. Ha, adopun kito nok buat so, kito lekak banyok tak leh. فدين الله أحق أن يقضى. Hute Tuhe sakni tu paling berhok bahawo dibaya. Kito keno baya hute Tuhe. Deh. Ha, tu. Kalu lekak banyok, keno qada banyok. Deh. Ustaz, ตอนเช้า ustaz สอนวันไหนบ้าง Lek pagi sakni hok kito duk ngaja sakni tu ngaja hok JISDA. Pah tu kito live jugok, ngaja dale Google Meet untuk pelaja, pah tu kito live jugok. Mako pado ketiko tu sapo nok ngaji buleh lah. Dale ni duk tak dok sehat mano. Kalu gagoh sikit lagi kok nok ngaja kok lah. Hok kito duk ngaja setiap male lepah ngorek, kito ngaja seta. Deh, tapi loni ni tak dok mulo lagi. Tapi hok duk ngaja kepado pelaja tu hari Khamih. Hari Khamih, esok lah. Deh. Ha, esok ni sayo mengaja kepado pelaja JISDA. Deh. Ha, tapi online. Lepah tu kito live. Dan kito mengaja dari Google Meet. Tapi ngaja pelaja tu yo lagu lain lah, baco kitab gitu. Oh, ni denga di ปั๊มน้ำมัน yo, terimo kasih Ngusina. Assalamualaikum. Kalu kito berhutang duit bapok kito, kito tidok niat nok baya doh. Kalu dio mati, adokoh jadi pesako duit yang kito berhutang itu? Bilo jadi hute tak kiro denge adik kito, denge mok kito, bilo kito berhute, dio tidok maaf kepado kito, mako wajib kito keno baya, فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. Tuhe kato, mako hendoklah baya ore yang diamanohkan kepadonyo, dan hendoklah takut Tuhe. Keno baya. Tak buleh tok baya. Bilo kito baya, mako jadi pesako. Kalu kito tokse baya, keno mitok, ayoh kito mati, keno mitok adik-beradik kito belako. Royak dio. Eh, kakok, kak semuo deh, mitok lah. Tak dok duit nok baya, nok mitok maah, ha. Tokse baya doh. Dan muko kakok kito. Mako kito royak tokse baya doh. Nok mitok maah lah belako. Ikut mung nok wak lah mano. Kalu hok setuju, kalu hok tak setuju nok baya. Jadi pesako. Deh. Ha, kito tokse baya tak leh hute ke. Ustaz จะทำอย่างไรให้หายตื่นเต้นก่อนละหมาด ผมชอบตื่นเต้นก่อนละหมาด Ha, maknonyo naling deh, naling sebelum semaye. Semaye ni sebenarnyo, kito ni keno ingat Tuhe, tokse wi naling keno ingat Tuhe. Tuhe sebut, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ore ingat Tuhe sakni tu tene hati, mako kito ingat Tuhe lah. Dah ingat Tuhe, ya Allah, ingat Tuhe gitu, ya Allah, sejukkanlah hati. Takbir Allah Akbar, insya-Allah tak naling. Terima kasih atas jawapan yang jelas dan nyata. Insya-Allah semoga bermanfaat dan berkat setiap penjelasan dan kupasan dan setiap pertanyaan dari pendengar kelas ilmu yang berkat ini. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan insya-Allah, terima kasih ni Hasanah Baiti Jannati. Terima kasih. เงินที่ให้เขายืมกับเงินที่รับจำนำต้องจ่ายซะกาตหรือไม่ Deh. Duit hok kito wi berte, เงินที่ให้เขายืม dan duit hok kito จำนำ, duit tulo yo. จำนำ sakninyo, iaitu duit kito wi berte tapi yo tok bare, panggil gada. Tok bare. Bare hok kito dok tok tepak dio sakni, wajib kito keno bayar zakat. Kalulah mah, contohnyo lebih daripado nisab, 5 kok ne, contohnyo kito tok, wajib keno keluar zakat apo tu? Bendo tu kerano kito letok dio sakni tu. Ha, dan duit hok kito ambik tu pun keno wajib, tue duit sakni tu keno zakatnyo. Ha, tu keno bayar zakatnyo kerano yo wi berte sakni tu. Sukirin ชัดเจน yo. Daripado Kota Bharu. Terimo kasih Kota Bharu. Babo, kalu air cair tepung terkeno baju, adakah buleh pakai semaye? Buleh. Takdok masalah gapo cair, takdok najis. Kalu najis tok leh kito make. Tepung serupo tu jugo, jange tepung najis lah. Babo, เขาซ่อมรถกับเราจ่ายเงินแล้ว ส่วนหนึ่ง ยังค้างจ่ายอีกนานแล้วไม่มาจ่าย เห็นหน้าก็ทำเฉย Deh. Mari sipe kereto keda kito. Pah tu kito pun sipe bayar setengoh, ambik kereto kelik. Pah tu takdok mari bayar-bayar, jupo pun tokse bayar. Apo hukum? Masih lekak di atah zimmoh dio sapa mati, jadi hute. Deh, jadi dain, jadi hute di atah dio, wajib dio keno bayar. Deh, sebab tu biaso gak kalu tue kereto ni, kalu tok harak keda-keda kereto ni, biaso demo tok bayar duit, demo tok buat. Ha, demo tok buat. Oleh ke kalu maha-maha doh ni. Kerano demo pun takut habih moda ke. มีคนเอาเงินของเรา 200,000 Ado ore ambik duit kito 200,000 แล้วเราให้เขาจ่ายแบบเดือน เดือน 2,500 รวมเป็นเวลา 10 ปี ที่จะถามคือเราต้องจ่ายซะกาตไหม Ore tu kito wi yo berte 200,000, pah tu yo bayar 2,000. Neh, 2,500. Nah, kito keno bayar hute dok? Keno bayar zakat dok? Nah. Kito keno bayar apobilo duit hok duk juo ore sakni tu, kito keno bayar apobilo kito buleh duit tu kelik. Deh, mako wajib kito keno bayar. Kalu 10 tahun, deh, keno bayar. 10 tahun ni banyok. Kalu 200,000 gak, setahun 2,500. Deh, setahun 5,000. 10 tahun 50,000. Keno bayar zakat. Deh, sebab tu tok leh berte lamo-lamo. Deh. Ha, berte lamo-lamo ni kito habih duit kito, kito keno bayar zakat, dio tok bayar hute kito. Ha, itulah, wallahu a'lam. Salam Baba, จะถามว่าละหมาดที่นานแล้ว เราวาญิบกอฎอไหม เพราะว่านานแล้ว Deh. Semaye hok kito takdok semaye lamo tu wajib kito keno qada dok? Jawabnyo keno qada. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من نام عن صلاة," sapo hok tido tok semaye, "أو نسيها," atau dio terlupo, "فليقضها إذا ذكرها، ليس عليه كفارة إلا ذلك." Dio keno qada apobilo dio ingat. Mako tok wajib melainke itu sahajo. Takdok keno bayar gapo, keno qada sahajo. Maknonyo, kalu sengajo, kalu lebih lagi lah, kalu terlupo pun keno qada, mako pado ketiko tu, kito keno qada walaupun, deh, qada sekat jugok. Mako kito tobat tek Tuhe, astagfirullahalazim, kito tobat Tuhe katik. Salam Baba, jawab tanoh nok buat masjid atau tanoh kubur jua dengan caro setapok, adokoh keno akad jua beli jugok? Deh. Kito jua tapok. Jua tapok. Ha, buat tapok banyok lah. Mako keno akad jua beli dok? Yo, keno akad jua beli lah, mugo gak kito jua. Deh. Ha, akad jua beli, kito wakil lah ore hok juru gi cari sakni tu. Wakil pado dio supayo dio jadi wakil kito, ตัวแทน kito jua. Jua setapok berapo, 500 kok ke misal. Itulah. Ha, keno akad jua beli lah bilo jua. Ado tok doa yang nok bagi anok cepat faham untuk belajar? Ha, doa untuk nok wi Nok wi anok mudoh pehe ni, doa Nabi, doa ma'thur, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Baco tu sokmo, siuk palo yo bagi-bagi. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Ya Allah, wilah dio sakni pehe agamo dan وعلمه التأويل, dan dio sakni reti ilmu takwil. คณะใหม่กับคณะเก่า อยากทราบว่ามีบุคคลที่สามพยายามปั่นหัวให้ชนกันหรือไม่ Puok hok Wahabi denge tak dok Wahabi ni, demo kato ado ore duk belago wi dok, tak dok, tapi duk belago samo sendiri tu. Deh. Tak dok bedoh anu. Deh, yo duk belago tak dok buku gapo leh, kerano hok nung gi kato hok ni tak keno. Yo tak leh bendo ni deh. Kito keno pakak keno belako dak apo. Situ yo demo ยอมรับ hok kito, kito ยอมรับ hok demo, yo จบ. Kalu demo tak dok ยอมรับ hok kito, ni jadi masalah belako. Deh, dale bendo khilaf tak leh ingkar. Bendo khilaf tak leh ingkar. Nok ingkar hok ore tak leh. Ni jadi satu cerito panggil hidup. Allahu Akbar, tak tahu nok gapo. Deh. Ha, hok ni lah jadi bendo menyebabke kito pun keno tubik jugo kade-kade. Tak dok ore duk belago gapo. Tapi duk jadi gitu. Mugo hok ni kato dak keno ke. Ore ni tak keno, hok ni buke ahlu sunnah, hok ni ahlu bid'ah, hok ni ahlul ahwa. Mace-mace mako ore pun tak leh duk. Gitu. Duk kato gitu tu. หลังละหมาดเสร็จ เห็นผ้าเราขาดเป็นรูนิดหนึ่ง ต้องละหมาดใหม่หรือไม่ ไม่รู้ว่าละหมาดแล้วกี่วักตูกับผ้านั้น Nah. Napok kain sakni carik. Carik sakni belube sikik yo. Lube sikik sakni tu keno tengok. Kalu gari aurah, mako gari kulik kito, mako tak buleh. Kalu tak gari, tak apo. Deh, kalu gari, mako tak buleh. Gari aurah. Bilo gari aurah sakni nyo, sebab syarak nok soh semaye keno tudung aurah. Bilo gari aurah, mako tak buleh. Kalu tak gari aurah, tak apo. Pah tu waktu mano hok kito keno qada sakni, kito kato bilo gari, waktu hok akhir, hok dulu kito tak pasti kato temuh bilo. Wallahu a'lam, mako diihtimal, ditanggung kato temuh baru, baru temuh, ado asal tak dok temuh. Ha, gitulah. Wallahu a'lam. สลาม บาบอ อยากถามว่าตอนที่เราอาบน้ำ ได้ยินเสียงอาซานแล้ว จะตอบอาซานได้ไหม Dak. Ha, kito duk maning, mako kito duk dale jambe, dale jambe sakni nyo kito makruh ke? Deh, bilo kito duk dale jambe, duk dale gapo kito makruh. Deh, kito sebut namo Tuhe dan sebagainyo kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, إذا دخل الخلاء وضع خاتمه. Nabi letok cicing dio, kerano cicing ado namo Allah. Mako pado ketiko tu, dah, kito tak leh sebut lah kalu duk dale jambe sakni tu. Wallahu a'lam. Adakah satu ustaz kata Imam Hanafi dengan Imam Malik fatwa tok soh semaye kalu pegang Quran untuk baca dalam semayang, dan Imam Syafi'i kata sohnyo, apa lebih baik kita nak amal pandangan? Deh. Ha, tu. Pege Quran ni. Nah, kito pege hok kato soh kito nok pege, situ ialah. Dio tak dok gapo pege ni. Pege ni, nah, pege Quran ni jange gerok yo. Jange gerok banyok, itu sahajo. Deh, pegelah Quran bilo kito nok baco panje, tidak menjadi masalah. Dah. Bilo ado ore kato buleh, kito pakai hok tu jelah. Pakai ore kato buleh. Itu sahajo. Bagaimana kita nak baca khutbah dengan tanpa melihat surat khutbah? Nok khutbah tanpa ado surat ni keno ado ilmu lah. Biaso gak kecek ni yo skill, kemahiran. Mako kemahiran sakni tu nok keno belajar, nok keno latih. Deh. Ha, kerano nok kecek depe ore dan sebagainyo, mako kito keno latih lah diri kito sakni, keno latih banyok-banyok. สามีเป็นช่างทำแหวน กำไล แล้วสามีเสียชีวิตส่วนหนึ่ง เราถูกเจ้าของมาเอาแล้ว แต่ยังมีพวกหัวพลอยทอง 10 ปีแล้ว เจ้าของไม่มาเอา เราจะทำยังไง Tue tak mari ambek lamo doh. Mako pado ketiko tu kito wi kepado sedekah, kepado al-masalih al-ammah, wi kepado masjid, wi kepado untuk wak baik lah. Dah, itulah sajo. Saya ingin bertanya sekadar mana suami isteri boleh main oral seks seperti isap. Deh. Nabi sallallahu alaihi, lelaki sakni tu buleh nok bergurau dengan isteri setara mano? Allah Subhanahu wa Taala firman, "نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين." Isteri kamulah pakaie kamu. Buat apo sajo kamu buat. Ha, tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "اصنعوا كل شيء," buat buleh belako, إلا النكاح. Ketiko dio haid sakni tu tok leh jimak sahajo. Ketiko lain buleh buat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "تزوجوا البكر." Nah. "تزوجوا البكر فإنها تلاعبك وتلاعبها." Nah, buleh mung gurau dengan dio, dio gurau dengan mung. Nah, mako buleh buat segalo-galonyo. Dengan bini ni takdok bendo tok buleh buat, melainke dubur dan sebagainyo. Mako itulah tok buleh. Nah. Ha, tu. Buleh. Oral, semuo sakni tu buleh belako. Dan ado setengoh ulamo kato makruh itu sahajo. Oral. Dan kato setengohnyo kato, ado jugo ulamo kato hare sakni tu. Tapi mengikut Syekh Said Ramadan Al-Buti dan ulamo-ulamo lain kato buleh. Ha, kerano harus, ore panggil, kerano, doh, buleh. Nabi kato, "اصنعوا كل شيء إلا النكاح." Nah, buleh buat belako. Mohon semoga doktor sihat, insya-Allah, amin. เงินสินสอดแต่งงานพ่อแม่ใช้ได้หรือเปล่า Nah, duit belanjo mok pok nok pakai buleh ke dok? Ha, kalu kito wi buleh, kalu kito tok wi tok leh. Tapi kito ni bilo duit belanjo ni wi lah ke mek, kalu mek nok. Deh, وبالوالدين إحسانا, kito wak molek. Deh, ha, nok balah budi dio gak cabut lah dio wi berapo. Ado setengoh banyok ore tino hok molek. Deh, mau wi cabut 100,000, cabut 30,000 ikut mek. Deh, cabut 20,000 ikut mek. Deh. Berkat. Salam babo, เรามาประจำเดือน เราเอาน้ำละหมาดได้ไหม Kito uzur buleh ambik wuduk dok? Buleh. Buleh ambik wuduk. Deh, tapi kito nok semaye, nok baco Quran tok leh. Adakah boleh nenek wasiat kepada cucu, yakni wasiat masalah harta? Nenek, deh, tok nok wasiat kepado cucu, buleh. Deh. Ha, kerano yo cucu ni takdok buleh make sako kali, yo tok leh, لا وصية لوارث. Ore make sako tu tok leh. Melainke cucu daripado hok buleh make sako tok leh. Deh. Hok buleh make sako tok leh. Babo, เงินประกันจากคนเช่าบ้าน เราหลายๆ รายที่เราถืออยู่เป็นจำนวนเงินหลายแสน หากครบปีต้องจ่ายซะกาตไหม Duit ประกัน ore sakni tu, duit ประกัน hok ore duk sewo rumoh kito sakni tu keno keluar zakat dok? Yo takdok wajib di atah kito. Deh, kalulah duit sakni tu sikit-sikit, contohnyo hok ore ni 10,000, 10,000, takdok keno sebab zimoh tue hok masing-masing. Deh, buke duit sore dok. Yo keno sore sakni tu sapa nisab dan sapa haul. Dan sore sakni tu tok sapa ke, mugo gok nok sapa lagu mano? Yo sore sikit yo. Melainke sore sapa nisab, mako sore sakni tu wajib dio keno keluar apabilo kito bayar duit yo sakni. Ha, tu je lah. Yo supo duit sipe lah. เงินที่เรารับจำนองสวนยางต้องจ่ายซะกาตไหม Kalu duit berte sakni tu, ore kito wi berte ke demo, deh, duit kito wi berte ke demo, mako demo bayar bilo wajib kito keno keluar zakat, ke zakat. Duit berte ni keno keluar zakat. Melainke, ha, demo heboh, demo gapo tu bab lain pulok lah. จะจ้างค่าแรงคนจนกับเงินซะกาตได้ไหม Nok bayar duit zakat, nok bayar upoh kepado ore miskin dengan zakat buleh tok leh. Deh. Kan duit zakat ni hok dio doh. Kito keno wi dio yo, wi pado ore miskin. Hok tu keno wi sajo. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Kito keno wi pado ore fakir miskin sakni tu duit zakat. ภรรยามีทองหนัก 6 บาท แต่ทองนั้นเขาใส่อยู่ ต้องจ่ายซะกาต Tok keno keluar zakat. Itu huli. Huli ni pakaie, hok pakaie tok keno keluar zakat, mah sipe hok keno keluar zakat. Namo nuzulan. Nuzulan. Nuzulan ni molek, nuzulan ni ore hok duk dale syurgo, penduduk syurgo nuzulan. Tuhe sebut, nah, nuzulan bima kanu ya'malun. Jadi penduduk dale syurgo. Jadi balase ore hok duduk dale syurgo nuzul. Nuzula. Molek. บาโบไปเอาใบประกอบอบรมการแต่งงานที่สำนักงานอิสลามยะลาได้ไหม ช่วงนี้ต้องทำยังไง Kalu อบรม doh gi ambik buleh. Doh kalu อบรม doh dulu buleh gi ambik. Cumo gak sayo nok oyak kato la ni kito duk usaho tengok lah. Kalu lamak-lamak doh buleh jadi demo nok buko secaro online ko keno doh, tengok lah. Ha, mesyuarat tengok. Nok nyanyo ke nok nikoh banyok. La ni buleh pakai program Google Meet dan sebagainyo. ถ้าเราอยู่ในห้องน้ำ เราอ่านอัลกุรอานในใจบาปไหม Deh, duk baco dale hati tak po. Deh, jange tubik soro, soro tak buleh. บาโบ ลูกชิ้นที่ทำกับปลาเนื้อไก่ ถ้าโดนเสื้อสามารถใส่ละหมาดได้ไหม Buleh, dio cuci bersih. Tak ado masalah. Deh, ลูกชิ้น hok kito buat hok ni tu, alhamdulillah. สลาม บาโบ สามีภรรยาจับมือกันแต่ง แต่ทั้งสองไม่มีอารมณ์ น้ำละหมาดเสียหรือไม่ Deh. Tuhe sebut nyo, وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء, atau kamu tepuh ore tino. Bata semaye deh. Bata wuduk deh. Wuduk tu bata. Melainke mazhab Maliki. Maliki dio kato tak ado อารมณ์ tak po. Deh. Ha. Tapi mazhab Syafi'i bata. Mako pado ketiko tu bata. Kito ni bata deh. Ha, bata denge bini kito. Itu sajo, terimo kasih semuo yang masuk pado hari ni. Dah. ละหมาดไม่ใส่เสื้อได้ไหม Dah. Semaye denge tak dok pakai baju buleh dok? Ha, aurah ore jate ni pusat sapa lutut. Keno tudung pusat sapa lutut. Lek tah tak pakai tak po, soh pi makruh. Deh, nok masuk depe Tuhe keno pakai baju. Deh, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعا ورزقا واسعا وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين والخاتمة وأنت خير الرازقين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.